Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mas bro, pagi ini saya coba testing di muara. Ini posisi air baru naik ini airnya. Saya mau ngamisin umpan minnow ini mas bro. Ini baru warna kayak gini biasanya killer mas bro. Tuh, ada ikan lompat itu. Moga aja ada rezeki nih mas bro. Moga aja amis. Ini saya beli dengan harga 20.000 mas bro, murah. Moga aja killer. Oke, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Moga aja ada rezeki. Strike bro. Strike bro. Kenapa ini bro? Barramundi mas bro. Lepas bro. Ya Allah, ya Allah, lepas di pinggir loh bro. Dipelanin takutnya lepas, malah lepas beneran mas bro. Ya Allah. Oke lah, mantap. Yang penting ada tanda-tanda sekarang mas bro, ada tanda-tanda nyambar Barramundi itu barasan. Mantap. Gak ada lagi mas bro, kita pindah lagi mas bro. Gak nyambar lagi, mungkin udah sobek mulutnya dia. Bro, maka buat bro, Pura kuda. Kalau pas saya buka.
Ini gereja Jai. Jai. Strik bro. Ya Allah, strik anak MJ mas bro, kecil banget ini. Aduh, nggak apa-apa, yang penting ada sambaran ini mas bro. Moga aja di sini mbaknya. Habis ini mbaknya yang nyambarin. Kita rilis langsung. Bilang sama emaknya suruh makan. Mana emaknya? Bro. Bro. Mantap. Akhirnya dapat yang besar, bro. Akhirnya dapat yang lumayan ini, mas bro. Tadi agak kecil, tapi sekarang alhamdulillah. Aduh, cukup buat makan satu kampung ini, mas bro. Oke, mantap, nggak sia-sia kita. Nggak sia-sia mas bro, jauh-jauh ke sini akhirnya ada cintanya. Mantap.